Helo, heddi byddwn ni'n ffurfio sffer perffaith o polystyrene gan defnyddio cymegion. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Yn gyntaf, rhaid i ni gymryd ein blastig styren a'i socian. Mae hyn yn caniatáu i'r styren ddod yn hydryn a bydd yn haws cymryd pocedi aer i ffurfio polystyrene. Ar gyfer y broses hon, byddwn yn defnyddio sylwedd o E-Nautica, neu O6H3C. Rydyn ni'n arllwys ein E-Nautica i'r ddisgwyl Pyrex fawr hon i ganiatáu lle i'n styren yng ehangu. Nawr, rydyn ni'n rhoi ein styren gwlyb yn y badden o E-Nautica a'i wasgaru i gynyddu'r arwynebedd sydd mewn cysylltiad â'r E-Nautica. Nid yw yn hir cyn bod ni'n gweld gromau yn dechrau ffurfio yn y styren wrth iddi lenwi ag aer. Mae'r ffilm hwn wedi cael ei sbïo hyd at ddwywaith ei gyflymder. Ac o'na mae gennym ni ein cylch perffaith o polystyrene. Y rheswm ei fod yn ffurfio sffer yw'r un rheswm bod swigod yn grwn. Mae'r pwysedd yn gyrfartal i bob gyfeiriad y tu fewn i'r sffer, gan ei wneud i siap fwyaf effeithlon yn y bydysawd. Dyma hefyd pam mae cyrffnefol dros faint penodol gan gynnwys y blaned ddaear yn sfferig. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am ymuno efo ni anor gyntaf o Ebrill. Dwi ddim yn siŵr pam dwi'n dweud pa dydd yw o, ond please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!